Karibu sana mwanchumu warigereria nigora sechinga kia semesa ya mayakorwa ensoko chinsa isato asiri tukeriga ria Jumatano obutuko 22 umutinyo gatano kabiri umwaka bw'ekiri bubere 25 na monchenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagaria bakomba the sekuru ase studio ya kabere wechi yakoene kia murigine chipicha na chikogochera senchirerengia togosabiro karanso ko benente kurbono wika omwerio inyirobego na boko yabwate gwetera ase mitandao itekerero Facebook na YouTube na Ensoko TV wasase mitandao ya nebuna Clinton Ndigi mesema yakorwa ensoko chinsa isato achakire bo. Karibu sana mwanchumu warigereria bono tugochaka na roboti rokubwatia aborokiwa nigo baburiwe kubeka omukia ase chinsemo chiabo nabo igokwenekia buna ngokora bari buya ase chisemi icho nigo bono banyara koba bagokwanerwa ime ya skuru ya secondary ya Nyakoiba amo neri shirika ria Zef Omweno Foundation ase bono boigo aborokiwa baburiwe gwetanga kurwa ase bikore byo gutumeka mariogo yogotindia umwana umunyaroka nere nigo bona nyara koba kagosemigwa kwebo yabuya nabo igo gwetanga kurwa ase obwanchani bwechinga kichagenkyo abwase bono barachi gwikira egati yabo konyora amarito agenkyo muri Apolinari Sakama namange Bunenchera yema yogosira chisemi cyaboroki wase chisukuru nigori shirika ria Zef Omweno Foundation batarere skuru ya secondary ya Nyakoiba na kubobo semigori yechinchera cyogutinya masomabo nabayigamegere igori yogotwara chimbwa chingiya twachaga iga Nyakoiba senior SDA high school ase engencho yo kwanera abana abaiseke ntwachite gari ne twakwana n'abana bamura bona iga twachagera kwana abana abanyaruka twacha ase school ya Nyakoiba bene foundation ya Zef Omweno Foundation aso konyako encourage abana abaiseke ase challenges to konyako to wethera ntubuna abaiseke tonyako bato ko ba encourage buna bakonyako bakoba abaiseke babwate future erengia for future is promising gochi asebare. It is for this reason we have walked today into the Nyakoiba Senior School. We have talked to the girls on their journey towards academic success. Omwana munyaruko yenyora libagaria bwene ryo gukwanerwa nigo iganyara kwenyorera ebitamba byo bochenu ikirenge kirane yatore ntaga iga nesauringa obokongwa abana abanyaruka bagwetera obo takambore bogochiwagera omwana takonyora ebitamba byo bochenu ekero babwate chinchinga kitiabo chomutieni so tokarora ngambuya tori abantu bagotogotobwatesi erinde torente bitambe bitoya abana abaiga. As the Zef Omweno Foundation, we are looking forward to help this young generation for them to have a proud future and to be better people. And we are looking forward to partnering with other like-minded organizations that are looking at the girl child in Africa and their education. Esegeto nigo yariwe guchaso umwana munyaruka gwetanga korwa asobosani bwa mapema oboboko irire gati yabo kanyora marito amapema mutu yabo babwate michande mengi sana ewenderete bakwaneru bamanyenga naki emichande nera ororo nja karengo ororo nande ngakiba wenta okoraki awente kunyepuka help in empowering ladies and young girls on how to have a better and bright future. Over 1,000 girls with empowerment based on knowledge, empowerment and menstrual hygiene sensitization. And today purposefully we were here because we partnered with the Zef Omweno Foundation in matters empowerment and menstrual hygiene sensitization. Ko ripoti rigeta seni Ensoko TV kurwa se skuru ya Nyakoiba eyogotoka se wodi ya Sengerabosoti ebunge ya Bomachoge Chache County ya Kisii nchereta na Apolinaris akama
Toskobose mwancho morigeria eamate abairi amana basani nigo bono basangirikana sensemo yasuneka nagotonge mesuma herio kobainyora abana abanyaruka babere Stesi Nyanchama amona Anne Bahati abo basiro bagima bwabo chikibere cha etira senchira yobo tutukano nonyana bo nigo bono bagendrete korera na kuburia eserikali nyariko bagikubeka emiroberio yoko eneki abuna nkonyora bare bose buna nigo emebere yabana abo yanyatukoba enyariko bagikurusigwa asenkendo yenyagitari enene ya Kisi ritiko ria Ankyo. Mimi naitwa Vincent Kerosi. Mimi ni cousin wa Anne Bahati na rafiki yake Stesi, ambao kwa bahati ambayo mbaya kabisa tuliwapoteza karibia majuma mawili sasa, kwa njia ambayo ni ya uchungu sana. Na leo hii tumekusanyika hapa kama familia na marafiki wa hawa dada zetu wawili, tukiwa na nia moja tu. Leo hii tumekuja kuwasha hii mishumaa kwa heshima na kwa ukumbusho wa nyoyo za hawa wawili na roho ambazo tulizipoteza kwa uchungu na kwa wakati ambao haufai. Manake huwa huko mpango wa Mungu kabisa. Japo tuna ambao tunaupitia, lakini leo hii kama nilivyosema tumekutana tu kwa nia ya kuwakumbuka na kufanya msafara wa heshima kutoka hapa Iterio tukienda mpaka kule nyumbani. Tutawaleta hapa Suneka. Kutakuwa na body viewing mara mbili. Moja kwanza ni kule kwa shule yao ambapo walikuwa nasoma pamoja katika shule ya Montessori Angelic. Alafu baadaye tutakuwa tunawaleta mabaki yao, miili yao hapa sokoni, ambapo sasa umma kwa jumla utaruhusiwa kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa watoto wawili. Alafu baadaye sasa familia zote mbili, kila familia itachukua nafasi ya kuchukua zamu ya kufanya ibada yao binafsi. Moja itafanyika hapa Suneka, alafu nyingine itafanyika kule Itumbe. Tuna imani manake tunajua kwamba ni kesi ambayo iko active in court. Japo jana jaji ameamua kwamba kesi itatajwa tena tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo tunasubiri kuona wakati ule ambapo itatajwa kutakuwa na nini kipi ambacho kimedevelop. Lakini tunaamini kwamba polisi na zile asasi zote za serikali husika watafanya utafiti na uchunguzi wa kutosha. Manake upo uchunguzi upo. Abanyagitari abateresa kurose kaunti ya Nyamira niko bono bakora okurubekana somo cyo Nyamira iyo korokia hokogecho kwa basekeri bagoteba baumbigwe asemeroberio yabo igatie bintu biri bagoteba bigerete bakonekia okogira niko bono engere yabo erenke okinwa ebirogo negati ya maganianda mange bagosangane gitaseni gensoko TV siko ya magacho nyagitari ya Nyamira niko bono bagosereire gochekogandra gotakora emiremo hase batebire goika amagani yabo ategererwe nabo iko baruro kobole ochaso mugavana bwe county yo anyara ko bakago yasona nigati goro kwa John Ongwae Matara injo murikyo manene wabanyagitari bagoro kujikirini ko officer ko Nyamira county amangana ngoleta ga rero achandira abanyagitari aba mono abanyagitari aba legaiga mbanya gusukirwa job group kurumwa ko kurukwa engaki devolution ya jide county no tigire buno muntu takorete tajide school aba banyagitari mpale baligetwe bakonye engaki eri ya covid abande bakalikwa sinje shote cyenene yarenge in Kenya bakoro ku UHC staffs bakalikwa bagatumwe county amaruwe batakire kwewa e county ya koreki yangire ko ba amaruwe egendo kende asitoka korega stali yagaya umugava no ito nyalibo umweshimiwa intu buna balioli getega bakorete interview abanyagitari basomete okarra nabo baisaine ukabaegasi ningi yakogera utari ko bakana lindi ingi yakogera utari ko ba promote ningi yakogera utari ko ba maruwe bali batakire ko ba maruwe chibese njire Salaries and Remuneration Commission SRC yatoete buna abanyagitari chikaunti jinde jonzi ipi chairu lakini Nyamira kokoboli bagathe amba manyeti igona egava nerembe
abantu baye bali alige tobisi batamanyeti kende onyemba manyeti takobuta alige bamanyeti omogomo twachagete igoro no mogomo yoiga goike bindu birinatebire byonsi nebinde nebinge mbirime onye batagete batukwanire biri batebete bagokora kabla ya June barabikora bamanya gotorangere nche Samuel Tangor Dennis atunga barake so bwana gabana ntoma denga gabana na determined gokora ebintu ebi but we thinking some of the people bako mo advice mbali ko mate exactly what it is Togoska bosio mancho murigeria enyomba yomugambi oyomo otenete kiombe ya community policy nkuru ase kenyoro kia igembe nigo bono ya sambo obutuko bogokera rero ase kagiri buna abantu batamanyiri nigo baigeta sense meyune ibuyu bimogeti amabuta ase baye siarete na koyatongia ekaine kia kuranda umuriro kaine kia kuranda na gosamba enyombe yonsi nonya nabo nigo mugambi ore ngasayo asogete na gotameni gokonya obugima bwae ekero butuki bwacha kiweri morioka kumanya kiagerete enyombe yo gosamba muri kito Dominic Onderi na mange Ege kore kyogo chani nigo kene kigubutko bo kiera rero maiga yenyombe ye moyo mugambi community policy ngesereza Josh Miruka gusambwa imeke nyoro kigembe kigotoka ase wadi ya bochora bwe bungi ya machagoro bwe county ya Kisii atwaigwa mangana aya sana ni kyabutuko kikurate nyomba ya yire nande ngonya taigete gosoka anganere no ariyerete ime igo bono igo gento kito sinyete nkeringa ababago ja gusamba mechando kiya babwate aso mukori ebiasara oyo nandi no muromo yase kenyoro gia itoga amangana manga gutosiraga bono twasinyunga emochando no rori tutaranyora paka bono kurengana bamatebe nkeyeiga nigo babuka na konyoranga nigo amabutali ngeke buyare sikwe enyombe yeiga ayakagire gosiarerwa aso muchiga na gustongia enyombe yeiga ekero twara chikurata chiabe ekero twasoka ontwanyora bakanyana ibuya maguta nyona maguta bana ase nyombe na monyeri tirogora igo gotioka maguta bakabono iga goikirana bana inchi bajicha batokonya kire kurate yaba bari myomorero oyo goikira iga nonye nigo niga bonchore kura sorongoro banyako bagoesokia na kugikiria ekekore keiga asipanya ko bagusaba omorembe ase biashara byabo giako are nyombe yaya nebintu byaime binge sana igoto kumiti sana muna bakali biashara na bodoko bwanga ebiashara kitokobeka bikonya abantu baito ba round iga na hendo bikoya ngairenda abantu baja kwanda bakigore bintu mbosongo abantu bajire ga bange sana bakumetira no mosongo ba rugo ryo nyoga ari bakumininga ngiye kiabaga ase ite junction umugusi omogimaniga nyarako bogose banyarako bokunyora ekegusi gyonsi asibonsi banyarako tanga tari bya gusamba enyomba yabande kubwa manu muna bagusi yo koranga twachakire kweba chimira cheito kurugare to kagurunga gusamba enyomba no bokongo na atamanyikana bono iga abagusi baise guturika chingole bakore kende kemubere bitatu bugima bwa emboli bwo chikogenderera igo kubwa mono onyo imanyetere nga ororire ngogosire anja saba mabera na nyasaye na bakumwabera niko bona banyimbo bo butuki banyako bagosabanya ko bakora butuki babasenchira bwango rikoreto bwasyo ku ngambara bya bakore gento kiga na ase bonsi banyako bagosaba abantu bonsi gutwara obotwereru ekere bono engane igera samoko y'abanyanyimbo bono twamanya kuburi ekere binde bigokorekana iga neke nyoro ekeningyo no mugambito nero totenirete buna intuchike singe tokonyora nero tokora kitoko tebi otokonya ngeke kegenderete abarai abagambi baito moro binde bigokorekana nje naro gosaba iga aseriete ryo monene uchungusie koru sembuse yare kobe patiembe ebe munabu ato mwana nyomba gose familia ya nyomba yarenge ngocha komokonya renge bikosi nikame kuno gukwa bangire omonta kweyeta ribuya maiga yekoreke kyo goichania ase nyomba yo mugambi Josh nyarako bakegosambwa obutuko bokera rero nigo abantu bonsi munabanyikiro banyako bagoso kya sobonge asabanyarako bagosaba abaskari kobwatia egekoreke gasenchera yo bwango sana ilikoreta amachibu ngankerikerera nyomba yo mugambi gosambwa encherenga bune yega kuripota election kya namba magian soko TV kuraiga ase kenyor kegembe ke utoka igase junction kurugaiga ase ward ya bochibara bwe bunge ya Machagoro bwe county ya Kisii retara ne Dominic Onderi Nyabuto
Toska basi mwanjumu rigeraria abamenyi habo bagutumika hepara hekurwa kabati gochia kenyerere ria sindani rirume gutoka se ward ya Bonyamatute bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigo baesokia na kwerimera epare iyo asebona barokandire komojiga tiabara babo asogutabaroseria epare iyo bagosanganegeta senigi ensoko TV nigo bono baera buna epare iyo nigo yabaire gasi ankongwa sobo sombi bwabo bwekemerie chae amona baetia bagutumika epare iyo ase baburire abara igwesokia na kubasira iri bagenderia semeroberi yabo muri kito Stephen Nyariki na mange bare na makombe ebichiko chibeti nabayigo chiuma niga bamenyi abagotumeka epara ekubwatani kabati kenyerere ria sindani goikarirumi hase ward ya Bonyamatute bunge ya West Mugirango me ya Nyamira emambi ya rero baboka na kweremera epara yu korenga na barabera ire tari weteka gendo batebirenga mu MCA bwe ward yeyo Julius Matwere abebire kubaremere epara egetambo kiroba irire kweremera baraboka banyene na magoko epare nige kurwe diversion ya kebirigo ya daivatinya kiore ya so akenyerere epare ya to chandira matuka mange twabeire togo chandika nonyene mebere karo tokoreta igo tukweremera twarekebisha twomanya koreto mubire epare ya rose tikuno yo minto mayo manyara kurukebirige miaka ya itire kurweri ntuga akenyerere nande ntwanya konyora muntu ndo gotoroseri para ntwanya konyora mwemu sio ndo gotoroseri para go twabogete 12 ndorari kende nonya nkuru mambe una twajeta naga toko musamario nda toire njera na kutwabekire munwa maene na maje ndubwatara manga sekebiurita 20 bagukwanekere kioni go bamuragire ebyara umwe MC obo Julius Matwere asogota baroserie para iwe kwenda goikase nyagitari erangabo nabo ige pare iwe kwenda goikamwaye gento batebirenga nere byabo ige county ya Nyamira ibwatoke biragitabiaye erio bikonye ward ya Bonyamatute epare ne omwe MC okuru Julius Matwere mirimo ya igere mebe mono ekiagera ne ndonye ndire miyanga taja toroserie para nga nkorostore igo twargo sango yo minto Julius Matwere watu ebira sama tukamange twakorereire lakini turigo toinyura nigo tombetie ase kenyerera gorende twargo sabanga otokonye pare yo moro muri elindo tobekere na into tonyora saga ya togutacha tware gotebana yo minto nyaribo nere tigarore ayo moisimigwa Matwere ebikaragita elinde chinjere china into chirosi ona kulingana bunando cho MCA koraje tagatweba ipale yande yanyarire koba geko buna nembe basokanera umisa abantu akito chande getoro chaka mwana kane mongombe geta kande ngoboko kale akito konyere pare twako chande kire tokonye chae Mutwere epara anto bwati gaki torora mabere gaki omwesimi gwo tokonye kubatakana no kuremo ko bare maritiko ria rero nigo basabire nka nere buya umusamario ndesokie eri abasire ababekera umoro mgochakira mu MCA bwensemeyo ntwege ndo tware gusaba unancho yo mona ari gusaba epare rero twarosire ko rebira gitambiyo twabeire bira gita twarosire kamuranje bone gendo tware ko boria tonyoro musani umuya gusumura yumuya atoretera umoro mwatobekera irabe bya bosi wo bajori wo mwako 2027 nigekere ikyo amenyi batebire nganere bya batwara monjereria soborai nakubeka barayi baria bakwirani okoboko ase ya mate na boigo oyo minto Peterson Mogusu o bari babanda baitu bakuri obwe MCA ngote mabare gotokonya igorende twargo sabanga tigato bwaterane no ena babande onde obwato bokonyi bonde atokonye linde epare yaito erorekane tonyora ase togweta saraga nabona ari gwanja inchente benga ase generation yebonere mutwe ndorigo chikorigere generation yabaga kabago tire kiagera imirime bago tokori nemebe ndotageta abasaba ke abakoigu bwango na komnyoka barore mirimo ase sergete batoreka bishera unabono Mugusu nabagare bwango Erokoriga limaga yane nabamenyi be ward ya Bonyamatute bagendere ko bakwiremera epara asekiria gwika bono bakweranga chipara chiabo chiabere kitari weteke gendo basabire nganere biya mu MC orabisi omoske Julius Matwere naboigo abasamari bo wanja banyara ko bagosira anene mono ko babekera omoro mwase pare genyara weteka naboigo ibira gitabie county binyara ko babikoretwe eri binyara ko babikongura enseme gakorwa ase ward ya Bonyamatute toke bunge ya West Mugirango meye county ya Nyamira ngo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embonde
Toska boso mwancho moregeria soroboti ronde niga mayanda bwatansa sekenyoro ya tondori kegotoka se ward ya Rigoma ebonge ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira magayo musbati be myaka igatogosira hobogima bwa ya se chinchira chobo tutukano asekagere una niga nyarte ko bakago siarerwa ebibiriri muri Kito Sofio Igara na bwateryo roboti uru agotumanya senchira yuboikirano amagombo na mayanda nigo abwatanse ime yekenyoro yetangi tondori ward ya Rigoma ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira aya nigo agochicha magega yo musubati bwe myaka ya igatwa aserieta Nancy Kemunto kuboka asemambe ya rero kwarigania omwana oye goika kogenda eskuru asero monyene asoka isko erio kogenda ase nyumba yake baragotwa mate korende tacheti goikerana ase chinguru cha mwerera yanano lya mangana yabona mambi naye ikiri nangi tuliye lyege kone umuntu utalwali kulibuya urikiri bono mambi okule magega yaye nigo yakageire nigo asiareire ebibiriri abo asabanya kenyoro besokia na gochaka komokonya asenchira yo komosibya kurende nigo aibwateranite ase bintebyo byanyara komuingira goika gosiria obogima bwaye abo bona garo to kugenda muneke igoto gustuka ndu akaigure nk'ibibiriri mbiro nabantu bandi bonse bali umuntu gukie kenyoro bwato bokongo munobo tebi abantu lakini ane munatomete kurukaronyo kubwate ibiriri no cyorwali gwe mbiri kubwana nyango gosoka izukabire onye koromorogi mbianya korwaliwa kenyoro abo baichoire na magombo neriyanda rinene nigo besokia na kwerera obwoba bwabo kubwatekana nengane yo gosiarerwa ebibiriri korende ngito toko basabu na tubwate na abana ebingwerera ndie motokonye ngaki abantu mbatokore konande kabiri asebono bamenta kurua ogosaba gochia somugambi bworogongoro bakubwaterana amona baraibande kwangoya kobeka ebarasa ase kenyoreke iga erio korigiari chiburiyegia ryo kugayana enganeye ekiagera yabeire gekorerekana enganembe ase ntunde entambe bono ntwone gentungeri togosaba ase kenyoreke onde bwanjoro cho monte kabiro yo bwate binte kabyanto bwata abana bagokina bono bagoja gotokonya kale oyo bwate biri motebe nada airu serikali ajikorwaliwa abanyanyimbo begeteseni ya keroka baikerana asense meyo yetangi na goika koira umubere onyagasira goika asenkendu ya ichuni nkuripotaria egeteseni keiga yensoko kuroiga asensemo yetangi tondori ime yebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nchenkuru kwa Sophie Oigara abagusi niko baburiwe ko bamo nabo kwanekya ngwanchira na barege tariki ende gyonse muske mati anyara chekonyora se siasa chense bosi obachore bona no mwaka bw'ikirubere 2025 okuno koboria ko aruru no yokorige kero kyo seneta se county ya Nairobi Wilfred Bosire ka okwana kurwa somo chyo Nairobi Bosire niko bona atebire okobwaterana okuno kokora chekonekya kwegerera egesako kyo mugusi konekya echikonyora ribaga ase oburai bore bosio ase boigo akwanire obuyabororo umugusigo chamo muri Kitoli net nyambane namange Matiang natabe president kale tuoniga Matiang nabake president 2032 2037 but chisabu chena chiragere anyore chance yu umwe to bugambi bako be patient kibaki nate nito bugambi several aja ko mugambi ekrando takagete nabo mugambi okuborigwa kwa rurwe gochia ase egesaku kyo mugusi koba amo na kumusira Fred Matiang'i na tanyora ribaga ryo kwirurukia ebendera yokoba omurai bwense Matiang'i asako soa na soa mune prime cabinet secretary aba kusito tenenere toro kina ki ntunto mwege nete muno mwana itokorugusi taba sote banga tako president ngando como support asako soa bojata soa se asa serikali error asako soa to tenenere muno mugusi tutenene asamo uno mugusi nari tonyora abasani mandi batebenga oyeka tu akora isabu igatonyanga ta konyara boniga agatena na intwe tigatero yokoboko okuo nokuboria kurwa ase Wilfred Bosire oyo okuboria obo seneta bwe county ya Nairobi ase ayakwana yaiga kurwa ABC yaye imeye county eyo nigo boigo atebire obuyamboreo umugusi gutwara ekiama kiaye ekyo kerabeke egesaku kyo mugusi amo lazima tutware kiama gitu lazima tutware kiama kyo mugusi ekiama kyo mugusi mpaka tutware
tumayenga chikura chonse picha gusi itoko chibeka se chamechi 80% ya member of parliament 80% of MCS and the two governors we need to have from a political party ya ito ya gusi eka toko soka isiko tumayenga nyumba ndo bwata nyumba ndo kwanto neza utm eka toko tuwara 50-50 no nda kurangire uchimesa ko temi anjito kwane mugambi tumati yangi tiari gereli andole gonde bwata na roma ya gaiga amandole ba musungo kete ngomo de baro maene ma to montomia no montoko tebi omoruo tinga mbosare you naked talinga na ya changa njiroro monta akorra bucha bwinsi no ikumbetege egetambi yange kabito bucha butoko monta akorra chinga kiechio nigo boigo aruro kuburia guchia ase omugusi kwenekia abarai bari bakurwanirira ebirugo bya gisiasa mbabwate emeri ya gusi karo monta kuburi chikura gusi digerelia background check omonto oyo nkia bwate gusia na anyumete gusia na bwato monto mwabo gusiga iga yako gara akaro monto tabwate monto mwabo gusi omonto amatine kibese cyane kingeto bugambi na bago tumya kibese cya aite karo monto ando bagara batano badartine bugambi muko chora gusi chikura gusi choro monto maitenga mwabo mwinaria na bwate sister ya iga na anyumete bo mochichimo no gali gusubongo so na bwate kereria ande kara kore ke tuna kare ngenge ngente na kore enyore kiarire madainlo kiarire sister yani arenayo oruro kuboria gocha ase abamenyi be county ya Nairobi kumusira ase eganga yaye yokoba omoseneta bwe county eyo so njinaten na bandu bamatatu na tende for what is right every now and then na ndake toko transform na koleta community yetu ya bagusiku amo kwanza ili yakabere abantu bonse ba Nairobi tunyara cross ki ebintu birakonye ebijana ekogera Nairobi nere bwata abantu bali exposed mono because akarwaka averagely in terms of literacy Nairobi nere iguru tukorenge na kitura cha go transform our city to our villages. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Magaya skuru ya kura egotoka sensemo ya Bosamari bunge West Mugirango ekaunti ya Nyamira kubwata umorero ase nyumba y'oburaro y'abaroki w'abamura yanyatiko bagekoya nige skuru yo yeriribaga na gwakire serikali ekaunti ya Nyamira mbuya asoko gendera kubasira eri banyare ko babakwirandire birango byabo byabotambe byo gukina kisemi bagosangana gitaseni giye Ensoko TV kinga kia serikali ekaunti ya Nyamira yari kubasira mu nebintu byo kurarira niko batebire omukyoyo niko bono horache kuba omoyo bwo kwenekia nkwirandira bare michabo chabo tambe muri kitu Vincent Mondo nwari ngasomo igoyo robotiro ya sechinchira cyubikirana omulero obwate skuru eyo yakura sentundende ya kabere nigo aremali emirobire ya botambe ya masomo ase skuru eyo nakogera abaoroki bakobera n'obokendo obonge korende obokonyi bakonyagusirwa nigo bobwata gosemeria buna byonsi imbibe buya omwalimu omonene ase skuru eyo Cornelius Moriasi tarabisomo gokoye magiga yo gotarerwa n'abawasiri kuru ekaunti ya Nyamira bakomusyokera ase skuru eyo so lero twari chinga kichingi ya nomogoko konyoranga omugavana oito His Excellency Amos Nyaribo toinyoire erene serikali yaye ototomeire obokonyi atomire chimatres goche skuru yaito abana bali chimatres cyabo cyayete banyare gokonywa egere gochakera yaro gochimambia nda abana babere skuru basome ende twagokire ase obosemi bwayanga telimo gokoye kia kera abana bakogenda nkanga baburirwe mattress gose bintu bindi byokorarira o advice ya bana babere school batware chinga kichingi cyo gosoma nekara bagutimoka kidomo cyabo batimoke samazingira aramaya engane y'omuriro kegendete kunenki gwabo ikeranu nigabisi y'omugafana ase county Nyamira egotebanga eyene ngana yokogosa chinga ky'omuriro gendete guturbone chisemi maragwetani arimo ase skuru oyo iga no muwasiri wekeganja ase county Nyamira Stephen Oboso oyo nere oikeranire ase skuru eyo. When His Excellency Amos Kimomi Nyaribo was notified about the fire incident in this institution, he instructed us to provide remedial assistance so that the students can carry on
to the end of the term. We've come here to present 25 number mattresses. So it's unfortunate that the school has been affected by a fire incident. Omowasiri w'ebintu bitetanaine ase kaunti ya Nyamira Alice Manoti nigatebire eyeneng'ani bwenete korigerirwa mono nabo igo ase obwango mono naende onyege konyarekana esimorwe nario etagende guturubania chisemi na into nabo tugujoini abandi goteba bali bako investigate barole nkieke gekali kogere skuru ekoyelini lya kabere egera mang'ana ayo aere kurwa ase skuru eye abana bagendera gosoma. Remember mwaka ulie skuru yakora buya yalingi number 8 ase county yaito igo omugabana na babete concerned ekera kuigwe skuru eri yakora buya nande nere gochikonya konyora emibasukane kabire iyo igo tokogikeri kabisa togosaba Nyasaye akonye e community eye ebintu ebyo mbi basukoiranira nande kabire. And we hope that this should not recur. We pray that normalcy returns and school activities continue as normal. Enkwana kurasaba abarokiwa balia banyorire ogosirwa nigo baburire omusuke Amos Nyaribo abaikange anene mono chinga kiechi bale no mochando monene eliogose omurobiri obo bukoriga chisemi nobo mwororo. Kwa majina naitwa Dedius Makori from 3 East. Kwanza ningependa kushukuru governor kwa hii msaada ametupea. Na ni muombe kama angetusaidia na tangi 2 za maji juu tunakuanga na uhaba wa maji kidogo. Vincent Monda, Ensoko TV. Maiga ya baruke wetani chibu ibere be university hau bakuru kurwa se chiama te chokonyora wense kurwa sensemo ye bunge ya bubasi kutoka se county ya Kisii gutanyora chibasari eriko genda bya samasoma abo igento kerete kyombe kya basomo kurwa se bunge yo bakuru na Dr. Samuel Siringi oikase chabisi cha NGCDF imenyamache eriko itona ninki yakogera baruko bataranyora chibasari niko ritukoria rero Dr. Siringi anyara ko baga kora abarokiwa abaibori abo batanyorete chibasari kurwa se chabisi nabo igo kuboria ninki kya negatiwe asebarure kage chiki sato eribaine kya borke wabo banyorre chibasari echo erinde kwegandaria ase chiseme cyabo muri kitopetuel machini na mange magega ya aborki wawetani chirububere bagasoma chi university imeanse ya Kenya abo bakuru ase bunge abo basi gutanyora chibasari ase omwako yiga hakuna hata mmoja amewahi kupata. Nigo ya beterritio yokorie kirokyo bochumba sebunge yo Dr. Samuel Siringi gotarasi chabisi cha NGCDF imemutyo nyamache rikonya machibu. Nanyana bomaiga yo gotanyora machibu kurasa botani bensemeyo nigo litkorere boigo abwatana na baorokiwa na boigo abaibuli asukonya machibu ayo. Lero ekeumbikia bobasi professionals etweche ga CDF office twaja kumire a fund manager kubwatekana ne appointment waro seti umutinyo gatano mutinyo gatano twaligete gocha kubolia nganingi ko era abanafunzi be university abange ne colleges batakire ko nyora basari lakini tebanyora tukarosi list liya abanafunzi abange kabisa yakare twachite ga tukatebunga a fund manager ne jerigerie nganingi ko era abana abo bataire list. Kurengana na Siringi gukwana ekerekyo nigo wana nyakaboga kwera nigo bakwanire gikarogie wetan chinsebere azibaganite machibu kurende batanyoreti nigo bondo babaire egekagie chwiki sato ere kwena na machibu ne aseki abo bande batanyoreti chibasari ekyo abayibuli abo no bara n'abanafunzi abo no bara kworokinga ebinte bitukubwati gocha nturi kubibwatia okoba ya itonzu tweka etutegeta abanafunzi baito onde bwensi ogosaba chibese chikyaro chibese nyiri serikali cheire gocha subais tumanyana inki abandi bakanyora abandi batari konyora bali bantu igule ngabandi bali bakonyora batakiri konyora lakini bali batakiri mono babataka mbakonyora ntubwati reporting abantu bana bali barute mechiri chitachiri baire chibesinge kubwa bali baruta se mechimetaka system itana atoka bahatotebire ninga tubaye chigukie chisatu na hintu wabeire abantu abaya moro cyo ntubwati yogi tikatubayenga kiyo tuje tare 14 aba ngosaba abanafunzi bali mwenzi pimbo tanyo basari abayiboli bali mwenzi pi abana bali batanyo basari gakimo baba tohereru moto empake ngaki yondu da itsegi egerto chitoje ga totebwe kemane to ba report kurwa buli ona mara totebi gastokora
Boigegati ya boibuli abo abana babo bataye tuchibasari cyo nigo borokiwo kogechwo kwabo nako ni serikali wesone gatiere ko bakonya abanyore chibasari cyo ngababoli yo rongo bagantebya tayo system akinarete chifomu cha abana abanyiruka abana bonse babere mugabeka gabo inki nono yo matairi baminto gakyo mwishimi wa siringi tokonye inje munande igombugata abana batatu oyo morongo oyo ndi masinde muriro noyo ndi kisi polytechnic inkinta herugaki ese fomu ne chibesa korosalibu fomu korosali chibesa narita kire yaira ne chibesa imaro ke fomu eyo doyo ko chibesa twabwati bako obisima koko bo rwata mwakarati ga sukuru ntokari koywa sukuru ndinjira chi koywa bono bori ngaki kenye igiye bwate pasari kiro mwana ore secondary school college kirase aywe ebesa asabigense mu yaborkiwa batanya chibasari banyakabago sanga na goteba nigo bagani chibasari bagendre na masomabo from Machakos University na apply basari but sikupatanga nchabona onde kitoba konyi nyole basari na bandi banyolete bantu wakiro mu isimiwa mbuya mono asoko tutenganeje na nto basiko mu amagoro kwa sababu no mu isimiwa tonyoga tunyora sai ande tunyora talikerogo lakini ande tukufuatilia inamba libanga banyorete na batanyorete ono nasa ngosaba abantu baminto no tonyoro mu una rebosiringi otokonya akitoro bosa muntu momento chinguru bali tutanyorete basa eginda aba bonsi batanyorete basa because we are many nto achete ga bana funzi abange sana toche tumwa chinguru eginde tutonyere basa Reporter Ensoko TV kuroiganya machi ensema yebungi ya babase county ya Kisii Chepethuel Machin Mutendribori jiko himense ya Kenya Dorcas Oduor nigo bona chakire komiti obuamo iyo irachi kobeke meroberio yo kumurikera obokoreri bw'ebigambiro imeyense komiti iyo nigo bona irachi kobarenta ama babwatani kurwa secretary chiko na nigo irachi konyara kobake gotegera na bwego kwango ya hebina biri bya birase bigambiro asigeka egetambe asobigo birachi gutumeka boseki ombekyo kirachi gutumeka richi kugwikirania obokoreri bwae muri kitode boro mwenesi na mange Obisi ya Tony General nigo lituko lya rero yachakirie kiombe gye sekta au chokolenda machiko asege ikaro gya korekana ase nyomba ya sheria au sime yomocho Nairobi ekiombe ekyo nigo gyachakiwa elioko bareta abantu au koruchi nsemo au eliogoetera oboya machiko yense ya Kenya na koene kyabuna nkobwatiale katiba y'omwaka bwekiri bubere na ikomi amo na magani abono yense. Members of the public, if you know of any laws that you think are obsolete, are unconstitutional, or laws that should be amended, we now have an opportunity to relook at these laws and deal with them and make them responsive and make them constitutional. I wish you all the very best in your deliberations during this inaugural meeting, which will commence immediately after this briefing. Thank you very much. Angenene yekiombe kyo no koene kyabuna machika yuaeteirwe ne chingaki ayakweirorera nkorusi gwarororo na kobeka boronge elioko ene kyobolendi meyense eserikali nigegenete buno murobelio yono konye asogotene na kweli chiko obwene bwa mwanya bantu amona asogokina kwa magenderero na uchumi meyense. Most certainly, Honorable AG, and I do echo your call to the members of the public that if there are any laws that they have found challenging as they continue with their day-to-day works that seem to affect their rights and obligations, they should certainly draw that to the attention of this committee. Ogochakigwa kwa morobelio yo nigokoro kwengencho ase okoene kya machiko yense ya Kenya ngochiale mutwe na goikerania amagania yabange goikera bono iga nigo ekiombe ekyoge kageire gochake gasiri molioka kolibotelie getaseni gensoko elietaliane Debora mwenesi Oscar Wasio Mancho Morigeria he wizara hetendete bintu bitu etana ne chinsana ke kubwatrana no murubiro bwe serikali ase otwarega ngayo gosimeke metechi bilioni 15 wikiro mwaka bwechiri bubere 32 yokuragwo no murike butamba ase wizara heyo gitonga mugambi nigo yanekire gocha kobeka hemerobiro yokoenekia igatie meteyo nigera chikobe metia matunda unenjeremo yogochia koenekia ne chigosiria enchara kuigorera abakenya hemermo yokwega ndria na bega mabaga yegasi murikito Edna Mora na mange.
bunenchereyemo yogwikirania ganga ya serikali yense ya Kenya asubusimiki bwemete chibilioni 15 gwiko mwaka bw'echiri 2032 ewizara yebyito etanaine ne chinsana yaereire emerobere yogwikirania ekerengekyo gukwana asigikaro n'ababwatani b'oburendi bw'ebito etanaine kurwa chinsemo ao umuriki otambe ase wizare iyo Gitonga Mugambi otebire gati emeteria era chigusimekwa ne ya matunda bunenchereyemo yo kubwaterana n'abamenye asokonyora endagira nemiremo gwekinya asamagimabo. And this is where we are calling the communities, the local leadership of these communities get supported by KFS, carefree government, join us and restore forest in their local areas. And this model is also providing livelihood to the communities around the forest. Because one thing is, why do we destroy the forest? People are looking for livelihood. People want to survive. People want to eat. Kati emeteria ewizara yarorire erakonye abananchi nechikoko cha avocado nemete ye palm oil ase chichiro cheime na chiria chechinse chesiko. It's growing of fruit trees. It's food to our communities and also is income to our communities. One of them being cocoa, and we are introducing cocoa for the first time in this country. We are expanding the area of avocado growing in this country. We're also targeting to do 1 billion extra more avocado grown in this country. Palm oil is another tree. Today, all the cooking oil that is used in this country, we are getting it from outside the country. Yet we have big potential to grow enough. Naseribolio igoro ya maremo ya manani ayagenderete kwagachwa. Umo PS otebire amagenderero tagutangwa asingincho yokulenda manani. Amagacho ya magenderero nagachwe na boigo amanani inarendwe. We must develop. We must develop our economy and we must conserve. So it's a delicate balance. And let's not be misled by negative activism. This country, we need Taranta. And we must build Taranta. Yeah? We need to expand the animal orphanage. So let's not people take advantage as they propel their personal interest to stop some of this development agenda. We cannot develop without these constructions. After all, I would say this. We have conserved our forest and we will continue conserving our forest, and even we are expanding forest agenda outside the traditional forest areas. Kuripoteria egeteseni igensoko erita Nedina Mura. Toskabasio manchomo rigereria murikito enoko gichana nanyarete kobaga komurikera umugano bumugaka oyomo uyoberega konia amache hasechiro enke akiumbe gutoka sense mu bunge nyaribari chache county ya Kisii wetania emiaka emerongebere bono nabuna henchira heyemo yokwenyorera engeria ya kirerituko. Nsemo yobonchoreria rero nigotua kwana numugaka oyomo uyobereka gokora igasi okonia amache asechiro ya kiumbu wetania emiaka emerongebere asama lita ngor guchoni mobisa umwanja seitere ibeno omonyali bali chache nabana achiteke umbuga ngara oni chinga seti nchiri konkonya mwakeli bumbiri ngasa koni amache siringitane kebuyu neli rundirie chiba kedana sakoni amache neli rundirie chiba ngoni siringitane. John Mobisa umwancha gukwana negetaseni gensoko TV rero mambia nigate babuna nigachagete gasi ayentanga ni umwaka bwechiri bwibere abwasa chakirete koni ya chigaseti asekolenda rochenga gasi yote moireti buya agaonchoreria gochiase obonia bwa mache chingaseti nao netike umbua 99 na 2000 no chinare koni ke umbuga na gaitana ndike umbua ega chigari chakarusi Nairobi paraga tuwa chikanyeroro tuwa sakoni chingaseti na kanyore commission yenge ngoni ngaseti ya mana rusingibe nganyora mache ngakielia 2000 isane ya lenge
eyali bwate demand John Mobisa nigakoerera buna nigakorire gasi yeiga asegeka kimyaka gwetania 25 kurengana muna gwakorire gasi yago yokonia mache emyaka irenga bono kwoniria mache emyaka boni kana oniri nabe tani 25 ya tani 25 nore nabo nigochoni ateba buna igasi yeiga nengiya igekogera nigo yamokonyire kwegenderia ase obugima bwaye nakonyora engeria yaye yakira rituko igasi yankonyire nagachire nyumba ngaika 2015 nganya nagurira amabati 40 nari kugurira rimeli nganza bono ngwakane bundi ebesa nkenke ondosire umurangu w'echuma baki nyumba yaye umurangu lakini bono igaikira ase nkonyora achali ora tiri kunyale nyombe yichitirisa chiansire kubwa mirangu ngogwere ase ngenjo nabegete esike yoka netiri kebuza bono na ikinde iga kimenyete keumbuga ase nkonyire nyomba ende no wabona litukere menda atebigu mirangu yeyiru sikire ase ngenjo bono ntunke umbu atomenya bono sinyire ngaki ngango chakurusia abasamali gaki nabankonya bange nonyo muchanga nchu atererende gaki mirangu narara nobole buna bagoteba butambe keregasi nebwato buya bwaye nobobe bwaye choni nigakoerera buna noreka agenderete konia mache ase chire yake umbu obere gako yaitira mange ayobona morete iro mochando ase obugima bwaye nigo bona gusaba abasamaria baya banyare komokonya elio gokora enyomba yaye yobono yaisire kogwa mechando ngoetera chigari nabo chikora ngutia epara arabu nabonko ikana machi igoro asengencho na itere chi achali nkora anyora nda achali na ali kuchikanga tu mune pikipiki rumaega arabu nande PCA gasi ya ruete kumbuka chumba chi ali koja na ali kanga ko kugo bono nabonko ikana machi igoro macha ali aturungana bakaruche bono kugoro kwa ne okomoko miseti ya control bono ni chandike na abantu bose imbangitete kerna ali kuruche bono abiri ingo ya itera sana bono sinyire ngaki gaki nkomenya gaki abasamali mutago nkonya lende uyo uranje go nkonya gaki asili italia gies 07 91 17 98 77 07 91 17 98 77 gaki uyo uranje na bago nkonya gaki bono nigo mugaka choni ali no kwegenanga na chikonyoro musamali umuya uyora chikomokonya gukora enyumba yaye ingo ripoteria Ensoko TV asense moyo bonjoreria kurwa se chiro ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane Toskaba siasa robotero no mwancho morigaria abamenyi anena ba kichikura kurwa se ward ya Sensi egotoka imeye bunge ya Kitutu chache no te county ya Kisii nigo babori gwako ba maiso gochia se abarai bari bakageire buna nigo bagendete kobeka emerobero yokorigia kogora chikura kurwa isiko akogikiria hege korekyo noyo obwate eganga yokoria hekirogo ekyo Josephat Ateka rori nigo bono ogoteba buna ekirachie koirana magega bose egekorekyo nigo kirachie koirania amagendero magega kigangire chingakie chikoire gento kegendete sensi ward kiara asengenja abantu bakali kurusi kuchigwadi chinde chingao bate kolecha chikura chabo sensi ward egente kige komekyo murayo chorwa takurigirya abaiburu bali ba sensi ward gochaka gwakana edeni abantu bali alendete kurusi ko bate kolecha chikura bachite kolecha chikura ni ya sensi ward ende kina keire kiara na kiro cha magendera amagate mete oisa kurigirya magendera buna machanya nyamukomba water project ikate neine nyabwaro abadi igete neine machata kire kurukyo nganyo ache sensi agende kyo egeturi ache ngotogoti gate neine otamaki kodia macha tekaniki gete neine sababu omurai oikaranste kirogo oendo lya abantu kurusiko bamwakira chikura abantu ba sensi board baraba iburu ba sensi board mbako nyorari baga chisa ine choko mwaka choko choro murai uri batagetora barendera magendera se board igegende kina keire na kera gire kiara abarai gaki abaiburu bari ba state to ba sensi board kiganereri nande mu keire kiara egera na tura choro murai tutage bijamono abantu bana ba sensi board
Manjo murigeri abuno toika mweri asemesa ya mayakurwa ensoko chinsa isatobot kubwala biyamana soko sangana into no gusaba gitunga gwesembire na kwemanya ari ayene kiwe asiri bagari ya Felicitas Kabendi na Barnabas Sondari kurose studio ya Kabere chenkoro kwa Clinton Digital ko andruto arabot kobya na bego gendra kwego kenemero video egenta tasembeo yensoko TV nya saika wancha tomera na sembeo.